Tapi kan itu nan Said nan barajo. Malah dia, ya. Ada duo ini. Dingin pandai, guys, ya. Kalau urang tuo tu nak dingin pandai, guys. Kalau urang mudo, nah, kini takana. Dia piye, kan? Nah, piye takana. Kini tu je. Jago tangah malam nampak, kan, ada lah. Jago tangah malam nampak, ya. HP. Ya. Tantang nan paliang bagi, apo tu? Ya, sasuai dengan apo kalemahan awak. Kalau awak panakuik, jago tangah malam tu, itu nan timbulnyo. Raso di ati tu takuiknyo pulo. Ya. Mungkin di tangah di rumah awak takuik, ya. Ka sumua takuik, ka WC takuik. Ya, itu nan timbulnyo tu. Ya, awak takana lai. Ya, awak kan biaso dulu diaja dek ayah tu. Ya, kalau sopo urang mati ko disuruah mandok. Sahinggo sangaik takuik. Ya, ya. Ya. Sahinggo nan paliang baiak tantang awak kalau disuruah dulu, disuruah kan awak tingga di ateh, dakek rumah, lakang rumah umi tu. Tang iyo jauah dari bawah. Jago tangah malam tu, pi bodoh, tanya, tanya tu carito banyak awak tu, hantu-hantu samacam ni tanya. Yo, apolai nan hajatan tu. Banyak bana tu macam carito. Itu nan paliang payah bana malawan. Ya, takuik bana. Ya. Kalua di pondok, ya, takuik. Ya. Nah, tu nan kito mujahadahi. Kiro dilawan ado, Pak? Tak ado. Mulawan kalau nak kayak itu, besok. Ya. Kiro di ma tu, itu hanyo yuwaswisu fi sudurin nas. Atau nan ditiupkan, nan dibisikkan dek setan ka hati awak. Ya. Tapi kalau kita laksanakan, sanang. Atau tujuannyo maqamam mahmuda, tampek nan terpuji di sisi Allah. Ya, salah satu fungsi daripada sumbayang malam ko adalah maningkatkan derajat kito di sisi Allah. Sabab ndak bisa mangaji ndak bagaul, kecuali dilaksanakan bajamaah. Kalau pesantren kan, kan bajamaah. Kalau sumbayang dulu, ado di basamo tu lah, bisa. Tapi kalau di rumah tu surang, bagi bana. Ya. Nah, kalau awak pandingin, itu lah timbul setan. Ya, dingin bana, dingin bana. Bisuak aja, ke. Iya. Ya, atau beko antah lai. Ya, kalau kini beko sumbayang awak, beko payah, anu, mangantuak tu, suko, beko santai, Allah sanang lai. Nah, asuah Allah sanang lai. Kiro jago beko, Allah apa? Ya, lah tinggal apa? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sudah apa, mah? Alhamdulillah, ya, kan, ya. Nah. Baa lo awak ka bazikir. Nyo manfaatkan walaupun sangenek tingga. Contoh, awak jago ari lah 4.30. Subuah kini masuak jam 5 kurang lagi. Kurang lagi. Ya. Berarti 4.30 tu masih ado wakatu untuk sumbayang tahajud, tahajud lah. Walaupun hanyo dapek duo rakaat. Iya, itu lah, sampai rakaat kan dapek, Mak. Kalau ayatnya nan pendek-pendek tadi, oh iya, dia keluar aja. Iya, dia keluar aja. Tapi sampai rakaat. Iya. Itu tambah witir ciek, kalau saya luar, jangan sudah witir ciek. Allah, Bang. Masuak ka nan namo ambo fajar, fajar terik. Tapi fajar terik. Nah, cuman zikir nan indak bisa. Tapi nan hakiki zikir ko lah banyak. Ado zikir la ilaha illallah. Sebab paham apa tu? Ya. Sebab nan namonyo kito ko adolah urang nan banyak urusan di dunia. Banyak nan kito karajoan. Sahinggo nan mampangaruhi awak ko, bia pikiran awak sampai ka hati awak, ndak tangguang banyak. Ko nan di tibo dek awak. Itu mangko hati tadi murah talampau, hati tadi murah kukuhek. Ko nan mambuek hati tadi ilang wajilat qulubuhum, takajuik apabilo disabuik namo Allah tadi. Nah, jadi, ibaraik kaco namo tu, ikolah pambarasiahan. Supayo kaco nan kalam tadi tarang, kaco nan kumuah tadi Barasiah sehinggo nur Allah nan ado dalam tadi mamancar cahayo kalua. Ko nan mawujudkan di anggoto tubuah kito sagalo karajo nan baiak, karajo nan diridai di sisi Allah Subhanahu wa Taala. Ko nan partamo. Jadi, hati takajuik apabilo disabuik namo Allah. Itu nan partamo. Nan kaduo, a lai tando urang mukmin nan sabana ko kecek Allah. Ya. Wa iza tuliyat alaihim ayatuhu zadathum imana. Apabila dibacokan ayat Allah, batambah iman. Bia ayat kauniyah, bia ayat nan barupo tulisan ko firman Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayat kauniyah ko ayat nan nampak tu. Tando-tando Tuhan. Anu kan kecek urang, alam takambang jadi guru. Guru kini cerita, nampak duo pisang. Baa daun pisang tadi, wakatunyo masih bulek, masih mudo, ha, manjuju ka ateh. Seakan ingin mancapai langik. Tapi kalau sudah tu lai, ha, lah tacapainyo, nyo cibo lo lai. Dibuka daun tadi, salaweh-laweh. Seakannyo ka maukua laweh jo bumi. Kiro indak aja lah sanggupnyo, ha, nyo turun ka bawah baliak. Iyo, manjadi daun karisiak, kama turunnyo babaliak ka bawah. Agokolah ayat Allah nan barupo ayat kauniyah. Katiko pado nak awak batumu duo awak manci dunia ko, sampai awak patengahan umua, tapi di sakuang-kuang, di akhir hayat kito, kito baliak-baliak kapado Allah. Macam satinggi-tinggi tabang bangau, baliak ka kubang juo. Ado kato, ka ma awak? Pado nak kini-kini awak untuak capai dunia ko, akhirnyo kito kambali baliak kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha. Iyo, dak kato ndak? Wakatu mudo dicari sajo, dak dapek di kampuang, dicari di rantau. Kiro dak dapek di rantau sampai, kampuang dek. Ah, pulang ka kampuang tu lah, nah, baliak, baliak. Ah, di sinan, iyo. Kan lah dicibo tu. Tinggi langik, lah diukua, laweh bumi, ah, alah lo. Ah, lai tingga. Ya, tingga awak kiro Allah nan Maha Besar. Kiro tu baliak kambali baliak kapado Allah. Itu sakurang-kurang gitu, badak. Ya, tapi nan rancak ka iyo wakatu saketek tu deh. Babaliak, walaupun pado nan tinggi awak tu, tetap takana Allah. Tu namo tu ayat kauniyah. Urang nan baiman sabana ko manjadi palajaran dinyo samo sakali, maingekkannyo kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian lai ayat-ayat Al-Quran tu firman Allah. Kalau talinga urang baco, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum." Batambah iman, iyo bana nan dikatokan Allah tadi. Dari iman nan saketek, batambah juo. Dari iman nan ganda, manjadi naiak iman setelah mandanga bacaan Al-Quran. Bia urang lain nan mambaco, bia dirinyo sandiri nan mambaco, iman tadi batambah. Ah, tando batambah, makin khusyuk sumbayang. Ah, tando batambah, makin banyak amal ibadah. Ah, tando batambah, makin kurang maksiatnyo kapado Allah. Makin kurang doso. Nah, ko nan baa di kito tadi. Lilah dulu nan kaduo ko di kito, atur. Indak kini talinga urang baco Al-Quran, asa manyabuik, "Ayo, rancak bana." Nah, kalau sahabat Nabi dulu tu, ya kan, ayat Al-Quran tu turun limo-limo ayat. Turun Iqra limo, 102 limo. Satiok ayat tadi turun, sahabat Nabi tadi batambah kuaik iman. Batambah ayat tadi, batambah juo kuaik iman. Sahinggo sampurno ayat tadi, sampurno lo imannyo kapado Nabi dan kapado Allah. Sahinggo apo pun nan tarjadi, ndak ado doh. Bahkan ado sahabat tu sampai disulo. Nampak lah kambiang disulo. Nah, sampai takah tu, diantak tadi di bawah, dukun tu sampai ka ateh, mati di sinan. Disulo jo kini, kalua di agamo, ndak apo. Nah, takah tu nah, kalau urang imannyo nan batambah-batambah sampai kapado sampurno. Sia tu nan tes partamo tu, padusi tu, Bang. Sahabat Nabi tu. Itu mako sahabat Nabi tu luar biaso. Sabab baa tu, ya, iman tadi bana sampurno, tauji samo sakali. Sampai apo pun nan tajadi Nabi, nyo ndak pernah pindah. Wah, banyak fitnah nan timbul. Pernah Nabi ko batuka, disuruah oleh Allah batuka anu, ya, kiblatnyo dari Ka'bah kapado Masjidil Aqsa. Nah, kato urang kafir, nah, dia Muhammad, ya. Dia lah perubahannya. Saya ka Makkah, sado sumbayang kini, ka Baitul Maqdis. Nah, sahinggo urang nan sahabat Nabi nan utamo tu ndak ado tu, tetap nyo picayo ka Nabi. Tapi urang nan anu tu, nan iman nan lamah tadi, langsuang nyo murtad, dek a ko, ndak iyo. Ya, dulu mah ado ka Ka'bah, kini mah ado. Nah, ka Masjidil Aqsa. Apolagi wakatu peristiwa Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kecek urang tu mah, ya, "Ya Muhammad, kayo engkau naiak ka langik, cubo angkek engkau surang." Angkek Nabi tu. Cubo angkek surang. Kecek Nabi, kalau angkek sabalah, itulah jaleh jatuah. Nah, itulah kecek urang tu. Sadang maangkek kaki je bisa jatuah, apolagi ka tabang ka langik. Tapi wakatu ditanyo ka Abu Bakar, katonyo, sampaikan, "Ya Abu Bakar, sahabat engkau Muhammad," katonyo, malam Isra dan Mi'raj. Kecek Abu Bakar, sia nan manyambuik Muhammad, manga Isra dan Mi'raj labiah pado tu, aku yakin dan picayo. Itu mako urang Islam nan partamo tadi, tapi adolah nan indak pernah lai doh apo, dijadikan nan seperti itu oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hanyo ciek dinasi. Nan takah tu iman nan luar biaso tadi, iyo bana sampurno iman tadi, nan iman yang hak tu. Apo nan ingin kito capai? Nah, ya, jadi batambah dek itu mambawa di subuah tu acuah-acuah awak mambaco, kamudian acuah-acuah awak mambaco, alam tu ayat kauniyah. Apo nan tajadi tadi kan banyak di tumbuah-tumbuahan, di kajadian tu samo sakali adolah untuak palajaran bagi kito. Kalau kito masuak urang barakal di dakwah, akan manjadi palajaran bagi kito samo sakali. Ya, sejarah nan dulu, seperti sejarah nabi-nabi, umat-umat nan tadahulu, ado namonyo umat Nabi Lut, ado umat nan karajo, nan durhako ka Allah. Disuruah kini, ya, kalau laki-laki babini dek, nyo indak laki-laki, laki-laki dek nyo. Kalau padusi, padusi dek nyo. Kalau padiam takah tu, urang sudah. Tu ndak ado urang salah tu. Agi banyak panyakik. Nah, salah satu panyakik tu mano kini mau AIDS. Nah, dia tu, dia karajo takah tu nan namonyo homoseksual jo lesbi. Laki-laki jo laki-laki doh. Ya, padusi, buliah, padusi doh. Ya. Kan ado tingga padusi surang lah. Ya. Ado kiro Tuhan azab yo. Partamo, dilontar jo batu dari Sijil. Sudah tu, dibaliakan. Diangkek bumi ka ateh, dibaliakan dek malaikat Jibril ka bawah. Wah, itu luar biasa. Sehingga kini namuah, apo? Dakek Lauik Itam. Di sinan luar biasa. Atau, tu kalau kito urang yang beriman tadi, manjadi pelajaran gitu. Ah, pelajaran, bahwa sagalo nan malangga tadi, sagalo kini durhako ka Allah tadi, ndak akan mendapatkan keselamatan bia dunia kini, apolagi nanti di akhir. Nah, ko. Ah, tu nan kaduo. Nan katigo lai, tando urang mukmin nan sabana, qaulillah, wa yuqi, wa ala rabbihim yatawakkalun. Nah, berserah diri kapado Allah. Nah, ado tu apo, berserah diri. Ah, berserah ko diagiahan. Diagiahan diri awak ka Allah. Paham agiah tu? Kalau bali barang tu, indak, dia ka agiahan ko, nah. Kalau diagiahan ko, baru, ni punyo awak tu, deh. Ni di awak tu, deh. Indak. Punyo awak indak, di awak indak. Jadi, kalau indak di awak, indak punyo awak, berarti indak bisa bakato awak. Tu nan tawakal. Jadi, indak di awak, indak punyo awak, indak lo bisa bakato, bakato awak. Aponyo kalau punyo Allah tadi, di Allah ni, bakato, bakato Allah. Kok disakiknyo, kok disanangnyo, dikayonyo, dibanseknyo. Tu terserah Tuhan tadi, punyo Allah. Nah, tu paham urang nan jadi kato, nyo tarimo apo nan digariskan Allah. Dulu awak kayo, kini lah bansaik. Kayo tu Allah nan mangayo, bansaik ko juo Allah nan manantukan. Baa jawab urang nan nyuruh sabana tu? Ado jawab, alhamdulillah. Sabab iko adalah garisan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Awak dulu cegak aja waktu mudo dulu. Kini lah tuo. Lah sakik-sakik sajo. Iyo, kapalo pinggang sakik, sakik pinggang, kaki sakik, rematik namonyo. Tibo ujan, tangguang sakik ado. Anu asam urat, asam urat. Baa tu, bangih awak. Indak. Sabab tu adalah punyo Tuhan. Kalau punyo Tuhan tadi, tu bakato. Seperti sakik je pinggang tu, aja pada awak. Iyo, ayo. Ah, nan banyak hanyo kito bertawakal. Ah, tawakal ko, yaitu kito baco, "La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim." Samo sakali ko kapado Tuhan. Ndak ado di kito samo sakali. Ndak ado dayo kito, ndak ado upayo kito, samo sakali ko Allah nan punyo ka, nan punyo. Itu nan kito kaji dalam kajian tasawuf lah. Indak nan maf'il, la fa'ila illallah, fil haqiqi, illa la fil haqiqi itu, kecuali illallah, ya. La fa'ila fil haqiqi illallah. Indak nan bafi'il pado sabananyo kecuali Allah. Oh, sabuah anu sunnah aja tu. Mungkin kini sabuah ko ado awak cok dingin je. Kan ado dak? Awak cok ka sawah, awak cok ka ladang. Nah, itu kan sunnatullah. Tapi nan sabananyo, urang banyak tu kan, urang tu ndak kasado kanai dah. Ya, sado kan satiok urang banyak tu, samo kanai dek sado, tapi ndak kasado kanai. Berarti, iko sabananyo hakikatnyo karajo, karajo Allah semesta. Nah, itu di sinan. Banyak urang mukmin sabananyo tadi. Nyo samo sakali, kalau di Tuhan tu, nyo ndak amuah maambiak doh, nyo lah di Tuhan tu samo sakali. Apo nan kito, lah ado kito buek tolong, kalau lah ado lai, ko nan kito aja-aja. Ko nan kito soal tangguang jawab. Sabab kadang kito nan buek, ha? Ya, tibo ke kapalo sakik, sakik sajo kapalo ko. Ya, awak lah rajin sumbayang, Lah rajin awak bainfak, basadakah, lah 2 minggu ko lah sakik je lagi nyo. Ya. Ah, kacawa. Kalau lah dikaco dia sebenarnya. Itu je kan dukun tadi, ya, kaca. Ah, iyo, mah. Ya. Ndak apa, anu kan? Baa aja, ndak jauah lenggang, di katiak. Dukun tu jadi pandai kan. Ndak mangecek, kecek, sanu ajo aja kan, dulu mungkin ndak jauah lenggang. Jadi biaso, mano lenggang tu? Ya, entah di tangan, tangan tu dia. Tangan sebelah lah. Awak iyo aja, Pak. Ya, sanu mangaji di rumah. Ya, sudah. Ya. Ya. Tawakal ilang, doso dah. Dapek awak sudah tu manjadi siriak. Awak tu siriak sapo? Tak ado lo nan bakuaso salain Allah. Sabab walaupun ado nan urang mangarajoan, kalau ndak ado izin Allah, ndak akan jadi doh. Ya. Nah, kalau sanak tu nya, ya, lah sakik gagang nan dikacuanyo. Nah, sudah tu, mati anu ya, dikisah dulu mangajuan, mati surang lai kato, saya dulu mangajuan. Ya, mati jadinya, dikacuan aja. Ya. Nah, ya. Kadang itu nah. Kadang lah, pada itu nyo lah mangaji dah. Ya, tapi itu nyo takana, kaji-kajian je. Ya, duo bahan. Kok sakik? Aduh, ya. Mau ubek tu je caliak lo. Nan dilarang itu mah, ado tampek nan tadi. Ka tampek urang tamuang tadi, itu diharamkan. Kecuali sia-sia nan mintak tamuang atau manamuangan salamo 40 ari 40 malam, indak ditarimo sumbayang. Rugi awak tu, ah. Ya. Ya. Partamo, awak lagi kio dukun tadi. Nan kaduo, pitih awak lah dapek lah, ya. Nan katigo, awak lah badoso lo, jan sangko lo, nan kaampek, panang-panang bahayo, ya. Ado lo taraso nan bakuaso salain Allah. Ya, makanya, ubek-ubek amor pun ubek lah. Tapi nan ubek nan takah tadi tu, bia nan model tadi tu, nan baputa di suruik tu. Nah, sia sabananyo. Atau nan lain, nan banyak macam nah. Ya. Banyak macam. Ya, jadi apo ko, ubek ko, dibaco dia, ko, ubek lah, dia kan, ubek sawah, sidingin, sirumpai, dikawal, dia kan. Nah, ubek dari mandian, ya. Jadi, kawal lah dingin dari mandi, ya. Karena tambah dingin dia, masih gak apa lagi. Karena ganjil lah tu. Soalnya kan ndak buliah dah, awak dah mandi, tadi mandi kan dah. Tadi mandi dia cukup pesta atau sedingin tadi tu. Cegah dia. Ya. Dulu tu juga ada kata cegahnya. Ini ada orang mobil ni dia tu lah. Ai. Sejak meninggal minat aku ada apa pergi sekolah ni. Dulu kan minat aku. Iya. Ayo tu ya. Ah, kalau ramu-ramu tu. Atau kayak PUP, apa sakik, ya, sakik, anu, rumah, dia kan, apa, angek, anu. Ambiak lah, anu, apa, anak pisang, ambiak jira, makan jira, apa, apa tu, tu ramu tu dah. Dah. Ni lah, udah nak main tabang-tabang. Oh, kau dah pandai dijihit, mak. Kau pandai dah. Iyo, iyo urang kan main jihin sajo. Nah, so jihin tu sabatang badan awaknyo. Tu pernah satu kali tu, surang ulama Yahudi, di zaman Nabi Musa tu. Kato, "Ya Allah, ya Tuhan, pacadianlah ka ambo, baa bantuak banyak setan ko, jihin tadi manggoda manusia." Dicaliaknyo dek Allah. Ka inyo surang. Ditanyo dek mulia, "Baa bantuak, Tuan Guru?" Ya, "A bantuak seperti langau di kapau." Baa langau di kapau tu, iyo banamo panoh sabatang badan, ya, takah tu setan ko jihin tadi. Anak kapalo dipanah awak, dipanah indak. Nah, itu mangko jarang anak masuak kampuang, ya. Nyo banyak awak surang, nyo lah tuo, lah mudo. Nyo sajak Nabi Adam tu, cuek tu je, sampai kini tu ribuan tu mau ibadah, ya. Ya, asal Nabi Adam ni dikicuah, ya. Bagi awak. Ya. Ado tu mangko ka awak tu tetap diagiah tu kesempatan tu. Ah, tu kesempatan, lai anu tibo angok di akuang lai, nan pintu tobat tadi tetap tabuka. Sabab awak tu takah tu nyo. Kalau kini lah, lah baik-baik tu bisuak. Kalau tapaso salah baliak, istighfar ya, diagiah dek Allah kesempatan sampai akhir hayat kito. Semua setan tu awak nan terakhir, tapi setan labiah banyak daripado urang nan dulu. Tapi iduiknyo, ya, nan awak takatu mati. Yo, artinyo iduiknyo tu berarti nan dulu sato lo, nan lahia kini sato lo, tapi tambah banyak je awak. Nah, ko mangko di kito. Nah, tu nan katigo, batawakal awak. Urang nan batawakal ko labiah ko dari godaan syaitan. Sabab hakikat tawakal tadi mamulangkan puruak ka asalnyo. Puruak ko, mah, kito mah puruak ka asa ko, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pulanglah, ya, mah, puruak-puruak dek Allah. Jadi dulu indak ado. Kini ado, eh. Nah, hakikatnyo tetap nan ado hanyo. Nah, ko nyo. Nah, di sini urang nan tawakal tadi. Jikok urang tawakal tu, kalau dinaskahkan, dia bilang, samo jo tu, ibarat kapal tu lah manyilam ka dalam aia keseluruhan. Tu urang nan tawakal tu. Diserahkan bulek-bulek, sama saja daripado nan lahia sampai ka nan batin, sama sakali pulang baliak kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nan katigo, nan kaampek tadi oleh, wa yuqimunas shalah, iko sumbayang. Itu tando dari urang baiman tu, dari sumbayang. Bia nan wajib, bia nan sunat. Kemudian yang terakhir, ya, tandonyo urang baiman tadi, wa mimma razaqnahum yunfiqun. Nah, dia mau memberikan sebagian hartonyo di jalan Allah. Dia mau bazakat, kok sampai sanisab. Ya. Bahasa hisab ko, kalau ameh 40, kalau tong bulek, kalau gram eh, kurang pado tu. Tapi tong bulek tu di kampuang, di kampuang. Kalau ameh, 40. Kalau pitih, sarago ameh, 40. Bara ameh kini? 2 juta 70. Nah, berarti bara tu? 40 ameh. 82 juta 800. Berarti lah ado, berarti wak di akhir tahun, 80 juta 800, berarti lah sanisab, wajib kito zakatkan 2 juta 70, berarti 2,5%. Kalau awak bataranak, kalau awak bakabun di Bayu ado 30 ikua. Ado kabun 30, jawi 30, tu lah wajib dizakatkan. Bara zakat, eh? Sikua kabau atau sikua jawi umua 2 tahun. Itu kalau jantan aja, biar tu jawi korban nak 2 tahun. Ado kabun 13, ya. Iyo, matahuan kan. Model, kato urang ini mah, bapitihan, model kabau. Yo, paduo aja duo, bapitihan, model kabau paduo. Ado urang ini 10, di 10 tu ado kabau tigo. 10 kali 10? 30. Kalau ado kabau 30 gadang di ketek, mako tu lah sampai sanisab. Bara nisab, kan? Saikua kabau umua 2 tahun. Bakambiang lah, ya, bakambiang banyak awak, 60 ikua. Lah ado 60 ikua, lah sampai sanisab. Bara tu zakat, saikua kambiang. Kalau padi lah, tujuah. Ya. Bara padi ko zakat, eh? Padang gadang. Bara tu 10%. Nan kaduo satiok musim. Kalau zakat lain banyak, sakali satahun. Tapi kalau nan padi ko, satiok musim. Wah, gadang-gadang, sahinggo nan paling gadang malalui zakat ko petani. Ndak manga-manga jo pengusaha. Usaha, nan urang baralek ko hanyo 2,5% sakali satahun ajo. Tapi nan batani ko, 10%, amuah duo kali satahun. Kan padi duo kali satahun, kan? Yo, padi kini sudah 4 bulan ajo tu. 4 bulan. Nah, kini ditanam, kini bulan Muharram, 4 bulan, 5 bulan sudah tu, alah awak manyabik. Sabulan manuang, ditanam lo dek, pasnyo di akhir tu, di bulan Zulhijjah, ya, Zulhijjah, nan padi awak lah salasai lo masak. Sahinggo dalam sahari dapek duo kali.